Masak tumis labu siam. Assalamualaikum, selamat pagi semuanya. Gimana nih kabarnya? Mudah-mudahan kita semua cepet monet ya. Langsung aja aku kasih ini garam dulu dan diremes-remes biar nanti labunya itu layu. Hari ini aku cuman masak simple aja labu siam dan gak lupa tempe mendoan yang disambelin. Disiapin aja perbumbuannya cuman bawang merah, bawang putih dan cabai. Udah deh, langsung aku tumis-tumis si bumbunya ini dan dimasukin yang tadi labu siamnya udah aku cuci ya. Gak lupa juga aku kasih gula merah dan jangan lupa dikasih air biar nanti tambah layu. Langsung aja ini aku siapin dan potong-potongin si tempenya. Nggak lupa disisihin yang kecil ya buat nyelipin si sambelnya. Langsung deh aku goreng aja si tempe mendoannya. Udah deh, si tumisnya juga udah jadi. Langsung deh dimakan pakai nasi hangat, nggak lupa dikasih kerupuk.